Okok lagidang né tani ya, tínam ko é donam. Tínam dém mato, 500 bi, 500. Kapila? Het, nom okkom inen? Okkom kuruna habbito. Émpigel poisa. Édém yam talé mane. Hei Pegu ko, nokolo la. Som nok gínam dém ngo bam supak gíl lubi poye. Bas, ai kabong, odok kadém bina ko majjoko lulen yobong. Nom ngokkom le sukunga, no je supak soba puidu je. No émpé lumang émpé, aro pamin lutagan. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया जज्बात। Ai nokké sadé dune. Dumíla jok bisutoka. Yamponom bisiyeku. Ngolu ragi kan tani itu. Dumíl bitobo pen. Kaman. Mane doi dé sémpé. Dopsonan ngo mangai. Mato, nok agom né mitchong é. Longkok yamné case dok posine dé nok ngo manggabla dung, ngo. Nom kapain duk pechuma mai. Nom jail lo malagru ye. Atai, ngokké ménam akkusin kamang. Atai, please nok ménam nom ngom bisui. Ma atai bila maye, ngoi jentene patak. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Élé ko anya élé Pegu érang élé nduk appun ma amil bi tani édé ko kumsuldung. Kutu. Sim siro nom dopso dop kama de, kapil dopso to kuman. Dopso mang. Kapila? Ngom dopso to ngom sandal. No ako kapil ye popel dun.